sudah bertahun-tahun. Sejak terakhir kali aku bener-bener bicara dengannya. Waktu berjalan cepat, tapi ada hal-hal yang ternyata tidak ikut pergi bersama waktu. Salah satunya adalah kenangan. Raya pergi kuliah di luar kota, sesuai rencananya dulu. Awalnya kami masih saling kabar. Pesan singkat, sekadar bertanya, "Kamu udah makan?" Atau, "Lagi sibuk nggak?" Tapi lama-lama, pesan itu makin jarang. Sampai akhirnya berhenti sama sekali. Aku juga sibuk dengan hidupku sendiri. Kuliah, kerja part-time, dan berusaha meyakinkan diri kalau aku baik-baik saja. Tapi setiap kali melewati tempat-tempat yang pernah kami datangi, hatiku masih tergerak. Bangku taman itu, halte tua di dekat sekolah. Bahkan, gang kecil tempat kami sering bercanda. Semuanya seperti menyimpan gema dari masa yang belum selesai aku tinggalkan. Ada malam-malam di mana aku masih memikirkan dia. Bukan dengan rasa sesal atau ingin kembali, tapi dengan perasaan yang sulit dijelaskan. Seperti rindu yang sudah lelah, tapi belum benar-benar mati. Raya selalu jadi bagian dari cerita yang tak bisa aku tulis ulang. Dan mungkin memang begitu seharusnya. Suatu hari, setelah sekian lama, aku melihatnya lagi. Bukan karena kebetulan, tapi karena undangan reuni sekolah yang aku hampir abaikan. Aku datang terlambat sore itu. Niatnya cuma sebentar, menyapa teman lama, lalu pulang. Tapi begitu masuk ke halaman sekolah, aku melihat seseorang berdiri di dekat lapangan, menatap ke arah langit sore. Rambutnya sedikit lebih panjang, senyumnya masih sama. Tapi matanya kini terlihat lebih tenang, lebih dewasa. Raya. Aku berhenti di tempat. Seluruh suara di sekitar mendadak hilang. Hanya ada detak jantung yang terlalu keras di telingaku. Dia menoleh pelan. Dan ketika mata kami bertemu, waktu seolah mundur bertahun-tahun. Sekejap, aku bukan lagi orang dewasa yang berusaha terlihat tenang. Aku kembali jadi remaja yang pernah terlalu takut untuk jujur. "Mon." Suaranya pelan, nyaris bergetar. Aku tersenyum, kaku, tapi tulus. "Hei, Raya!" Dia tertawa kecil, nada yang sama seperti dulu, tapi entah kenapa terasa lebih hangat sekarang. "Udah berapa tahun ya kita nggak ketemu?" Aku menjawab, "Cukup lama buat bikin aku lupa cara ngomong sama kamu." Dia menatapku, lalu tersenyum lagi. "Kamu masih sama aja." Aku mengangkat alis. "Sama? Gimana? Masih suka pura-pura tenang? Padahal aku tahu kamu gugup." Kami berdua tertawa, tapi di antara tawa itu, ada sesuatu yang lain. Sesuatu yang dulu selalu kami hindari. Kenyataan bahwa kami masih peduli. Kami jalan berdua di halaman sekolah yang mulai sepi. Langit sore berubah jingga. Sama seperti dulu saat kami sering duduk di sana, menertawakan hal-hal kecil tanpa tahu betapa berharganya waktu itu. Raya cerita banyak hal tentang kuliahnya, pekerjaannya sekarang, tentang hidup yang kadang tidak seindah rencana. Aku mendengarkan, benar-benar mendengarkan, seperti dulu, tapi kali ini dengan perasaan yang lebih berat. Dia sudah berbeda, tapi entah kenapa di hadapanku dia masih terlihat sama. Gadis yang membuat dunia jadi lebih hangat hanya dengan kehadirannya. Di sela percakapan, ada jeda sunyi. Aku melihatnya lama, mungkin terlalu lama. Dan di momen itu, aku sadar, rasa itu tidak pernah benar-benar hilang. Dia masih menjadi alasan kenapa sebagian hatiku belum bisa jatuh cinta lagi pada siapapun. "Mon," katanya tiba-tiba, "kamu masih suka ke taman depan gang itu?" Aku tersenyum samar. Kadang tempat itu masih sama, cuma bangkunya udah karatan. Dia tertawa. "Aku pengen ke sana lagi, boleh?" Kami akhirnya berjalan ke taman itu. Langit sudah mulai gelap. Lampu jalan menyala satu persatu. Angin sore berembus pelan, membawa bau tanah basah setelah gerimis singkat. Kami duduk di bangku yang sama. Bangku yang dulu jadi saksi semua obrolan sederhana kami. Raya memandangi sekitar, lalu berkata pelan, "Lucu ya, dulu kita sering kesini tiap sore, sekarang tempatnya terasa lebih kecil.
Aku tersenyum. Mungkin karena kita yang tumbuh. Dia menatapku. Atau mungkin karena dulu semuanya terasa lebih besar. Karena kita masih punya harapan. Kalimat itu membuatku diam. Dia melanjutkan. Kamu tahu nggak, Mon? Dulu aku sering nunggu kamu ngomong sesuatu. Aku menoleh. Menatapnya dengan kening berkerut. Ngomong apa? Dia menatap lurus ke depan, tidak berani menatapku. Entahlah, sesuatu yang mungkin bisa bikin semuanya jadi jelas. Tapi kamu nggak pernah ngomong. Hening. Suara jangkrik mulai terdengar. Lampu taman berkelip redup. Aku menarik napas panjang, menatap tanah, lalu berkata pelan. Aku takut, Ray. Dia menoleh. Takut apa? Takut kalau aku ngomong, semuanya berubah. Takut kalau aku kehilangan kamu. Takut kalau setelah aku jujur, kamu malah pergi. Raya tersenyum kecil, tapi matanya berkaca-kaca. Kamu tahu, Mon, aku juga takut, tapi bedanya, aku takut kamu nggak pernah ngerasa hal yang sama. Kata-kata Nia menghantam lebih keras daripada yang pernah aku bayangkan. Aku menatapnya lama, berusaha mencari kepastian di matanya. Tapi yang aku temukan hanyalah kejujuran yang sudah terlambat. Aku ingin bilang sesuatu, tapi suaraku tercekat. Akhirnya aku hanya bisa berkata, andai waktu bisa diulang. Dia menatapku lembut. Aku juga mikir hal yang sama. Tapi hidup gak pernah mau menunggu orang yang terlambat berani. Kami sama-sama diam. Hanya angin malam yang lewat di antara kami, membawa semua kata yang tak pernah sempat diucapkan. Beberapa menit kemudian, Raya berdiri. Aku harus pulang, Mon. Aku ikut berdiri, menatapnya. Kamu bahagia sekarang? Tanyaku pelan. Dia menatap langit sebentar, lalu menjawab, aku belajar untuk bahagia. Kadang berhasil, kadang enggak. Tapi aku baik-baik aja. Aku tersenyum. Itu cukup. Raya menatapku dalam, lalu berkata, kamu tahu, Mon, mungkin di dunia lain, kita akhirnya bisa jadi kita. Kalimat itu terasa seperti hujan pertama setelah musim kemarau panjang. Menyakitkan, tapi menenangkan. Aku hanya menjawab, mungkin. Dia melangkah pergi, perlahan, sampai akhirnya hanya bayangannya yang tersisa di bawah cahaya lampu taman. Aku tetap berdiri di sana, menatap kosong ke arah tempat dia menghilang. Di dalam hati, aku tahu kami sudah saling mencintai sejak dulu. Hanya saja, kami tak pernah punya keberanian yang sama di waktu yang sama. Dan kadang, cinta memang sesederhana itu. Datang di saat yang salah, bertahan dalam diam, lalu pergi tanpa pernah benar-benar hilang. Malam itu, aku berjalan pulang melewati jalan yang dulu sering kami lewati bersama. Langkahku pelan, tapi ringan. Ada rasa tenang yang aneh. Mungkin karena akhirnya, aku bisa berdamai dengan perasaan yang selama ini menahanku di masa lalu. Aku sadar, cinta tidak selalu harus dimiliki untuk menjadi nyata. Kadang cinta cukup hidup di dalam kenangan, dalam doa yang diam-diam, dalam nama yang masih disebut pelan. Setiap kali hujan turun, sesampainya di rumah, aku duduk di balkon, menatap bintang-bintang yang jarang terlihat di langit kota. Aku mengambil buku catatanku yang sudah lama kusimpan, lalu menulis satu kalimat terakhir. Raya, terima kasih sudah pernah jadi rumah. Meski akhirnya aku harus belajar tinggal di tempat lain. Aku menutup buku itu, menarik napas dalam, dan tersenyum kecil. Malam terasa lebih hening, tapi juga lebih damai. Aku tahu perasaan ini gak akan benar-benar hilang. Tapi untuk pertama kalinya, aku tidak ingin melawannya. Aku biarkan dia hidup di tempatnya, tenang, tanpa luka lagi. Karena mungkin memang begitulah takdir kami. Dua sahabat yang saling mencintai, tapi tak pernah berani mengatakannya. Dan meski kisah kami tidak berakhir dengan kata bersama, aku tahu kisah ini tetap layak dikenang karena pernah begitu tulus, begitu nyata, begitu hangat. Cinta tidak selalu tentang memiliki. Kadang cinta adalah keberanian
untuk melepaskan. Dengan tenang, mungkin kami nggak pernah jadi kita. Tapi aku tahu perasaan itu nyata. Karena meski tak sempat dimiliki, cinta ini pernah membuat kami berani. Meski cuma untuk saling diam.